dziś. Mam 28 lat, wyjebany z roboty, robię pojebany rap. Pakuję się w kłopoty, typy myślą, że mam hajs, a ja w kółko gram na zwroty. Jeszcze lubię puścić szmara, to nigdy nie mam wrody. Zajebany drogę zaraz, a nas nienawidzie przernia. Kółko mówi mi mój brat, żebym zaczął się ogarnia. A ja już kolejny raz, zatykałem koniec, jeszcze ponad chciałem lat. Dobrych typów kominiarka, osiągniemy się w końcu dorośnie. Ja to w dupie mam, pakiet się odkończyć gdzieś po prostu. Ja to w dupie mam, znowu jesteś gościem, wreszcie w moście. To ty w dupie mam, i byś kurwa zmienił w końcu poście. Ja to w dupie mam, na to kurwa sram. Ja to w dupie mam, na to kurwa sram. W dupie mam, jakoś tak od 4 lat nie potrafię zrobić braka. Wziąłem się za życie szmat, standardowo mi się zgasa. Na uczelni i teraz, wyścig praca i poprawka. Jeszcze kurwa MZ, wyślę mi kolejny mandat. Kiedyś kasowałem blat, w każdej pierdolonej chwili. Teraz chodzą na to czas, nie mam chęci ani siły. Rzuciłem targanie sztak, agro i kurwa treningi. Malowanie ludziom ścian, życie tylko robię z tymi.